Hais lawm ces kav tsij wb li lauj. Hais lauj. Kuv rov qab kom tus niam tais no hais dua ib txoj kwv txhiaj kuv na yom, vim tias nws kuj ua suab zoo zoo los. Ib tuaj puag tag kis no tab sis xav tawm tsam lawv phom txaj txaj muag. Yog tias nws thov thov kuv thiab, kuv niag ib yam li kuv tsis muaj txiv, kuv tus txiv poob thiab nyuaj siab thiab. Hais tias cuag ib yam yuav tuaj no zoo nkaus li ces tsis tshua zoo nyob zoo siab thiab lam hais twb tsis zoo thiab. Hais rau nws lub YouTube nej ho pab pab caum rau nws kom nws thiaj muaj siab os. Ces mos nkaus yim niam neeb tag tub 800 tau xya xyoo tub 800. Tsis mos siab tub 800 yuav dag li zos tias tub 800 tsis tau lawm mos. Ib teg nqi zoo mos nkaus yim niam neeb tag tub 800 tau xya lawm niam. Tub 800 tsis mos siab yuav dag li zos tias tub 800 twb tsis tau mos nyiam thiab na mog. Ces mos nkaus yim tias tub 800 yuav ua luaj los leej los tsis tau txog tub 800 no me mos nkaus yim niam ntab txiv ntab tag yus yeej rau tsev niam Hmoob qhua tawm ya lub niag rooj ko na mos nkaus yim tias tub 800 ua luaj los leej los tsis tau poob cas niam. Hnov tas kuv mos nkaus yim niam ntab txiv ntab tag yus yeej tsev niam Hmoob qhua tawm ya los no lub niag rooj tshoob mog. Ces cas tub 800 rov zog los txog tsev los quas ncig li yeej rau qab vas tsib tag mos nkaus yim niam yuav tawm tuaj yuav tias tub 800 hais kom nrog kom ua kom tus rau tus neeg qeeb kom yuav los pom tag kuv me mos nkaus yim lub niag vas tsev los nqa li neeg mos nkaus yim niam yuav tias tub 800 kom nrog kom ua kom tus lawm rau no los tus neeg li os kom yuav los pom tag kuv me mos nkaus yim lub niag vas tsev lawm los nqa li nti mog. Ces tub 800 yuav tias mos nkaus yim niam kuv nco mos nkaus yim ua npaum luaj no kom los hais li cas rau kuv mos nkaus yim niam tias kom mus thov niam nkauj kab sim noog pab kom xa xov mus rau mos nkaus yim kom txawm yog tsis txawm tsaw yuav mus tsaw ntau mos nkaus yim tes niag qab Tag kuv hais rau mos nkaus yig, kuv nco mos nkaus yig ua npaum luaj no kom me mos nkaus yig los txhob xav li cas na, ntim txaj cev txias zaj qab yeeb tuaj nrho tas nrho tub yim puas no lawm los nyob ib hnub mos nkaus yig niam tias tub yim puas kom nco mos nkaus yig ua npaum luaj no kom mus thov niam nkaus kab tsis noog pab kom xa txhob mus txawm yaj tsis txawm tsawg yuav mus tsawg ntuj mos nkaus yig no lawm tes qab tsev thiab kom mus pab kuv hais rau mos nkaus yig, kuv nco mos nkaus yig ua npaum luaj no mos nkaus yig ntim cev txias zaj qab yeeb no tuaj nrho tub yim puas nyob ib me ntsis mog. Cia ob cas niam yuav ci lam xeeb ntau yuav tuag os ntus teb tas tseeb ib tsoom npog cov me hluas los pom hnov txhua na Hmoob mog. Ntawm no ces yog niam Xab ntag na, niam Xab nyob rau Pw Ha yom. Niam Xab nyob Pw Ha los? Niam Xab, txawm koj tau hnov no los niam Xab nyob Pw Ha mas sawv qhov no na, es koj yog tus niam laus lawm es thov koj txhob xav cas, koj txhob xav cas na yom. Es thaum peb txiv Ntsuab Lauj thiab peb txiv Txwj Kuam lawv na yog tuaj tus thu koj cov kwv txhiaj es neb ob niam txiv sib sib ceg, kuv txiv lawv muab neb piv mus rau nram liaj es mam mus kom neb ob niam txiv hais kwv txhiaj nram liaj no na yom. Tab sis mas muab thaij coj los tso ces tsam ntsis koj niam pog txiv yawg lawv cem cem thiab no, tab sis mas nim no koj tus me niam hluas no na, cia li khaws tau koj cov kwv txhiaj coj los hais ua koj tsaug ntau thiab koj tseem txawj kwv txhiaj tshaj plaws ces taug kiag tus hneev taw thiab nws tseem dhau kiag koj lub suab thiab os. Yog hnov lawm no ces ho txhawb dag txhawb zog tuaj rau nws thiab na. Yog tias koj ho tau hnov no ces ho txhawb dag txhawb zog tuaj thiab na. Es txawm tias neb laus no los nws twb tsis tau zoo noj zoo haus, txom nyem thiab mas txhawb dag txhawb zog rau nws na. Tsis tau laus thiab na thiab. Paub tias nws lub suab zoo npaum li no ces puag thaum nws tus txiv tsis tau poob peb yeej mus thaij lawm na yom, tab sis peb twb tsis paub. Tab yam thaum tus txiv nyob tus txiv khib mas tsis kheev mus hais lawm. Peb cov poj niam tuag ces nej hais tias muaj hmoo poj niam thiaj tuag no tab twb yog muaj hmoo nej cov txiv tuag thiab na, peb tus me niam hluas no thiaj tau tuaj hais kwv txhiaj thiab zoo siab tshaj plaws ua tus txiv tuag tuag lawm thiab na yom. Koj tsis muaj tus hlub thiab tus khub mas tus txiv los hais.